Shalkisa sekang kemakha Yamaha company ni FZ bike patimung Manik Bazar Bahadur Sordar Kami. Kok tamar syukur buyangkha Omid Debbar mamungui telamurawo bike phalnani hini. Khoroksa borok bai kok dukbai kerengui. Telamura hatiwo thangmani phia a jorawo no Omid Debbar mani yagni bike chalogui naina hani shawi bike chalogui thangmani bike paina hini phainai borok. Phia o bike te kifilei shok phailiya. Tabuk o bike no naitugui amang chimang chalaijak bike Bukra Rock. Number angka TR06E6691 tei bike Nokphang Omidapur mani nukuni borok rok lukurok no Koimung Narokkha jesa thaya phano lukurok o Yamaha company ni FZ bike no Mokol Kwlai tongkha hingke kokduk number o korongnani bagi kokduk number angka 7843214259.